Hi. हम लोग मिरिंडा पी रहा है। मिरिंडा है, मिरिंडा। हाँ, मिरिंडा ही है। पिएगा क्या? वाह, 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 पिएगा। Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ra da·ona anga na·simangna on·tisa vlog video tariena am·enga. Aya, abasin bolba tangbaraba. Da·o anga vlog video tariena am·enga. Da·o anga on·tisa dokanchi re·ata. Na·songna mesoatgen on·tisa ramarangko maidake daka. Ia biaprang. On·tisa anga da·o re·angemingna. Lockdown ong·emingna mamungkon dakna man·jaia, anga na·songna dingtang dingtang video-rangko tarina ineming miksonge dongachim. Lockdown ong·e gimikchi re·na man·ja. Aro re·na gitaba somairang. Jensalo somai jokao anga na·songna dingtang dingtang biaprangko tarigen. Mask gana nangaia. College-rang nikode painanggen. Uni gimin. Iarang. Iara Cotton Blossom. Ia company. Bang·a company. Bang·a company iara. Ia rama. Rama silaba. Iara. Iara resi donga. Ia. Dake anga na·songna dingtang biaprangko mesoka sa dondeaniko. Na·song namnika ong·ode angni channel-ko support ka·pabo. Namjagenchim ong·ode dislike ka·bo. Darangba neng·nikani dongja, dampengani dongja. Na·songni sika namnika. Namnikgipa namnikbo, namnikjaode iarang mesoatenga. Anga on·tisa anga ja·ja, iaba re·so dangaia, main ramako ija. Ia company biap ning·gitachi re·enga. Ia. Alamala walangade walkuja, indiba attam ong·ahani gimin. O, attam ong·ani alamala aro camera-rangba namja. Phone namako ra·narangba man·ja. Tangka dongja. Ia, establish, video establish namja nako donga. Video quality namrangaiachim. Ayo, nang·ni niangaibo anga mesokangaia dingtang dingtang biaprangko. Ia biaprangan. Biaprangan manja bang·bea ia. Ramaba bang·a. Ia. Manderangan bilongasa. Puja kama dakai raksani, kata mandeko. Nangana baksa nang ia. Ia. Kawa abala misang hal dangko video tarigen okto ora. Ia siang siang. Asol batede anga on·tisa ia dokanchi nangaro. Mijano ripengskana mobile finance-o ra·ata uko gamna nanga. Mobile, ripengskana mobile dongjana finance-o ra·e on·ataro. Timiko jao, jao ong·ja antio. Antio 1000 dake gamna nanga. Uko da·o gamna ineming i·enga. Dikisa na·songna on·titi anga video-rangko. Ate ma mikkaba jumpa sangi ha ya. Na·songna name talatna man·a, man·ja, jegita man·a. Jegita uko mesoatgen. Jegita man·a taria, uko niaibochok na·song da·alni video-de. Video-rangko tarina man·ja anga ro·tingjok. Aro mikkarangba wabaenga. Jegita. Ia jegita anga mesoatgen. Alamala niangna man·gen na·song. Iara. Ia. Mikka jumbaenga, asol batede. Ia salgirangba silaba. Salgi sila, salgi. Ia. Iara. Mikka wabaeng ho. Mikka wabaeng. Skangde ga·suachim ia biaprangoba rona nambeachim da·dem. Biaprang rogani biap ong·ja. Da·o anga ian sokni ai gita kuranggen. Mikka jumbaengaha, walba walangengaha, video-rangba alamala. Ba ripengrang nokchima. Ya, ya, gari ange gari. Gari. Iara. On·tisa andalangha de. Andalangengaha. Mikkaba jumbaenga. Jumjoakola anga chanchia bang·e jumjoa da namaigen ine mikkade. Da·o na·songna dingtang dingtang biaprangko anga mesokgen. Jeko man·ako mesokgen, man·akode jeko man·a. Jeko man·ja. Baita man·a uko mesokgen. Alamala. Niangaibo na·song. Aro nikangkugen. Mikka wabasakenga. Na·songna video tarina man·ja, mikka wabasakengjok, mikka, ia. Iara. Biaprangde silachim. Na·songna tariangkugenchim, aio, mikka wabaengjok. Mikka wachasaengade, dake dake aro somai ra·emingna, on·titi biap tarina am·oba. Ia biaprang. Mikkan, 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 mikkan dake tet. Nongasade. Mikkan setaja. Mikka tapangengachim. Anga soknaba am·enga, ia. Sokna am·enga, ino sokjok. Da·o iangkugen, on·titi ianggen. Iarang biaprang. Ian Siko Mundalipalayam. Siko Tea Nagar. Iano gimikan export company ong·a. Company ong·gipa so·ibaha. Are, are, ia gimikan. Iara. Sokachim anga main gate-oni bera. Iako main gate. Main gate ine agana. Ino donga, iara. Iara. Ini sokjok. Gate-ona sokenga. Ia. Nomil bang·a, nomil, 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 aiya. Eish, nomil ia namjoa. Iara. Ia biaprang, ia. Gate-chimna dike, iang dike, iang dike, na·jokna man·a robachi. Dike man·enga, ia. Dokanrang kulienga. Bang·a bang·ja dakpile dokanrang ong·a, dakpile ong·jaha, iara. Ia light-rang donga, da·o wall-o light-rang so·gen. Iara. Iara. Dokan sokchima. Iara. Da·o aro anga re·na nangkuenga angni mobile. Finance-o ra·gipa mobile dokanchi. Da·o re·enga anga mesokgen. Na·songna anga mesokanggen ua gimikkon da·o na·song niangna man·gen. Ia biap on·tisa. Ia bajal, bajal sa·chim. Bajal ong·a ia me·surang. Ia. Mikka waanikoba chipe·achim, da·o mikka wajanimin kuli babilenga. Da·o lockdown ong·oba alamala nangchongmotgipa me·su namjakrang kulina man·aiha. Badiaba, badiaba dokan kulina man·a, badiaba kulina man·ja, mitam somai gita man·enga, mitamde man·jakon. Anga me·chik kni ratna beta anti jagni ong·a, dokan kulija. Da·o ianchi Robibarrang alma peng·a do. Uakben matchuben dokanrangde kuliaha. Me·chikde suk suk ra·na nangaiachim. Ia, mande bang·achim ino sakgitcham. Da·o mande dongja mainoba. Sakliba ong·katna on·ja. Ia. Iarango. Saoba saobade iarangko video-rangko nikgiparangde ma·sigen. Ia. Ia. Dokan, dokan, dutrang kuliaha. Ia. Dokanrangba kuliaha. Ia, neng·a, ia. Ijol, ijol, neng·a, ia, manderangni raking-ba donga. Mandeko bang·e mesoja anga an·tangkode. Maino bang·ko nie lak dongja biaprangko nibo. Iarang, dokan chipa, gimikan dokan chipa. Kuliba kulia, pharmacy dokan kulia. Jerangni miksonge re·gipa dokan kuliamo kuliamo kulia ma·sija. Mitam mitam kulia, ua, apple habi palgiparangde. Ia. Ia. Video jegita man·a tarigen anga. Na·song aro ang salanti lifestyle-rangko video-rang tarinaba donga. Record pani rega na? Record pani rega na? No, okay, no problem. No problem. Problem na? Na, gurga mata na. Na, siri. Da·o anga tangka on·manaha. Dokan chipa dakomba bia donga, ana dongani gimin dokan on·aiha. O, maiko ra·gen. Mamung dongja dokan anga chipa ua. Dokan chipa, asole somaiba bata, 5 bajino on·aia ning ara. Jawasibara aro mikkaba jimasa jimaia, jimasa jimaia. Nama jachiba juga jawasiba ni chel·aia. Tangkade on·aha, indioba anga na·songna aro dingtang dingtang jeko mesokna man·a, uko mesokangkugen. Da·o anga kal·a cha·na am·enga, dokan dal·dalgiparang bon ong·a. Gimikan bon ong·a. Ia hotel-rangba bon ong·a. Ia chongipa footpath ong·a. Uno anga da·o kal·a cha·na am·enga, kal·a. खाना खा लेगा। Kalan one plate करूँगा ना। Da·o anga me·gumin tarigipako cha·aniko cha·na am·enga kala. An·ching ku·sikchi mai mingen ma·sija, indiba Tamilrangni ku·sikchi. Kala. O me·gumuni jokna me·gumuni nangande, mai agangenikoba. Cheksi song·a. Song·emona, o kareo. O kareo. Wa·alo bi song·a, wa·alo. Wa·alo song·emona, da·o anga cha·gen. Da·o anga ia ong·a. Da·o anga mak song·eming cha·gen. Iko on·tisa anga cha·na am·enga ia. Ia. Cheksi cha·gen. Da·o. Uaro ia cha·na. Ia plate sako 25. Da·ode 25 mo, 30 ong·a, skangde 20 man·achim, 15 man·achim. Au. Ia angni favorite ong·a ide. South Indiani cha·anide ian angni favorite. Chomtea. Ka·chimia da·o anga. Ua, ua, ua. Namen ua. Cha·e dontelade, chang·ate. Au, dokandar bang gimikan bon. Dokan ge chona donga. Maiken mio maiko pale jangni lockdown. Kulino nakon mainan ba. Maiko dake cha·gen bisong dokan susuna nang tangka paisa dongja, donga dongja. Dakako pale pale cha·gen maiko cha·gen. Salantina menong mechu. Koros. Dake cha·enga menong kg 1, kg 2-na. Ua namen toe ia. Ia. Cha·chengna. Da·o anga i·baha. Cha·emingna. Cha·emingni i·bajok cha·manaha. Ua dakple. Ang toni kupatgimo ong·aiko ian. Iana gede. Dokan gimikan bon ong·a. Dokan gimikan bon. O, cha·e ring·emo. ATM-rangde dongaikon. Tangkarang dongaikon, pharmacy-rang kulia. Aro mobile service center-rangba kulia. Ripengrang da·o anga juice ra·na am·enga. Juice. Ana batura juice jiga. Mele. Mele anga juice ra·na am·enga, juice. Iako ge·sa, iako ge·sa ra·gen. Ge·sa donga. Aro. Aja. Itu apa ko ra·gen? Tungje na kene. Baba, baba. Aro, iade. Oh, iako ge·sa, iako ra·gen, iako, iako. Ge·sa. Ge·sa ra·gen. Iako ra·jok. Ia, iako ra·jok. Lok, lok, mama nungja. Iako ra·jok. Ia, ia ra·a ge·sa. Nongda ge·sa ra·a, pitch ge·sa ra·a. Aro, aro hara mo asona. Ana? Ana, कितना हो गया? ये दोनों। हाँ, ये दोनों। Aro? 45. 45. और क्या मिल गया? हाँ? हाँ? और क्या? हो गया, एक, दो, तीन, चार। Ia ding·a ga·suenga dakgipa mande donga. खाना, पैसा। Sana, lapatan. Fish ge·sara, Mirinda ge·sara. Iako ring·emna da·alni, ripengrang, da·alni video iasan. Aro iako ring·e bon·atenga. Ia fish ring·ataia. Ring·jok a·suen. Uano uamang sakgni donga. Iako ring·a dakna anga golpatina songmalimla. Ua number sakgni maximum sija. Hi. हम लोग मिरिंडा पी रहा है। Mirinda ring·enga, Mirinda. हाँ, मिरिंडा ही है, पिएगा क्या? Wah, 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 पिएगा। Da·alni video iasan ong·aha. Somairang namode anga nang·na dingding mikkang sarango dingtang dingtang video-ko tariangkugen. Aro ma depede anga nama nama video content-rangko ra·bana jotton ka·gen. Aro da·alni video-ko iano bon·ata. Aro na·song namnika ong·ode like ka·bo, subscribe ka·bo, share ka·bo. Aro na·simangni support-ko nanga anga nang·na nama nama video-rangko ra·bana gita. Jekai na·song angna daka undake angaba na·songna dakgen. Uko na·song ma·sia, namnikja ong·ode dislike ka·bo. Aro mai na·songni kamde ian. Namnika ong·ode like, namnikja ong·ode dislike. Aro namnika ong·ode request ka·na share ka·bo. Iasan.